vali mai. Sorry. O fela la ai kai. Ko e vai ma ka vale le mai. Oi. Ai e wa ko le lo fi mu. Ia fela mai no ka ma. E mai si wole. Oh, oi mai. Mai kenge de ile pe. Não. Você quer que bom isso? Essa hora que louco você vale mai cá. Ai fale no to ngai vale. Oi, velho. Ah, pai. Oi. Ole Airbnb le ale makonis. An nephew la ai tu, nephew makaku. Oi, a fela le si fali. Oi, o lang mo foi ya. Fale lai ku. Oi, o ila ne makeo mai ai ale o fa pe ai. Ma mai makeo e. E asi akule. De fang, le si fang a wale di. Ya o inei o kam nga mangon. Ya ale fe mai nei. Ai kal malu la man nge me fa sa mai. Yo puka ngofo. Beautiful. It's called Puta Ngofo. Very common here in Samoa. Look, Puta Ngofo. Ola wa mele ke fi makamaka me ola a. Ya o our lives e afu. E ke le aka ko live ai e pupu wa e fu ai de me ala e wa ai wa yuko. Ai, le ele spoka un fo pu ala le. O le pu fo ile le. Le ai dali. This one. Ele se pouca fo la mea. Olha. Larga un pu fo ele fa ai pa le. Ya o que nyolo kwa me. Ka wa pela. Ya. Ma ai o kare. O le Airbnb ale nephew ala ai tu ngale. He doesn't like me putting a video on him. He's so different from me. We only have one thing in common, is love. And when it comes to other things, we are so different. Yeah, it's all right. What masangi ya. Bye. La au ya ese. Ui. It is. Look at the pawpaw. La for you seeing all this. Papaya. Yeah, papaya. Nila ka umayin. Ya, le sipua la le. Le la le pua sama la le. La le mai o la so solo for o le pala. Beautiful. It's everywhere in Samoa. Everyone. It's a beautiful. Hey! Malo. Yeah. Ole. So. Qua cà phê lo ai le. Ai à. Cái nhồi mạ. Ai à. Mạ los. Cái ma ai nghe pico.
Soifua manguia. Ia malo soifua. O le kau ia lai. O le tsawan wali mai au kino po fe le. Ala la ko ai lunga. Lea ia pe alo. O le ko sa. Ia ka vale mai. So mai malau. Ai nga ka mai I. Ai fa nga smai la ku va ka vale ke lo po ka vale nga ku mai na po nga polo mai ma lo nga pa ka mai po. Aku na vi me tu file le o ki do si ki ia kala. Ia. Le hai e ka va. Oh. Malai bo ko fa mai vai le gon me so ia. Oh. Ya nga mak ka ia ida fa ko mai la mak yo mai ke I pa. Ia, ko ko fa le. Ia. Vâng. Vẫn còn nguyên ngà ngày cắm á. Để phá phủ quay vặt vô E fia pouco. Ole o que le do ma que le ole fale le fa pe ma que ma ye va ole fale. O ia le sianga fale le. Ia, ole fale le va mo ku ye o ma ye ka ma que sko ngai. Oh. Ale fai di fale le. Ma ko ma yo le ma Vale le duma ah. Ia. Le de uma vat. Wa lang bo nga sa ye. Ma que me ko ka que o chale me ale fale. Ma ke de o lunga ma. Ia. Ta ko su ma ye bi. Sai da. La ve mai o e fai chau. E vai le waka mai aka mai ai le se I fa ka mai se vai salo po se. E ni me fe o ku bisi se se ko ko. E ko o mai fo isi kuli si asi skuli si ai le miniki. Are you still here? Oh my gosh. That's our nephew. They owning ale. You are good. Oh my gosh. Yeah, he lives in Australia, in Brisbane. But he's here to build his, finish off his house, Airbnb. Tati, how many bedrooms? Oh, but it looks really big. Yeah, me sili le wai loa mai lo fale o mai a mai. Le nga mai ke o se le we pu ku ke o so mi kai stay here. Yeah, well done. Congrats. Yeah. Okay. Oi. Sorry. He's the best. He's New Zealand born. Live in Australia now here for years. So this is his Airbnb. Malesi fale la le ka fa uma. Ayo la ko e fai se ni. Al fale fo le ko go mai le ese fale le. Ma ko nga o ya ko mai ko pa. Ele se Ia. O le fale lafi. E nga lo nga okay lo ka mai. Oi, ngafi. Ka ko va ka si mai ya. Oi. Oi. Ai pu kwa ku le se avangoa o fo lo fa ka kali. Ia. ma ya nga ka ke lo ngo fo fo. Ma ya Ma sa nga ka le. kali fa nga ngo la e so pa se pa u. New Zealand born, having Airbnb here in Samoa. Yeah, like all renovate kokongwi o. Ai o le sifa le fole. Yeah. Tala le feka wi pisingisi ale ni vai ngalia. Bale la ko de fiu le. O le ba ke ya o. I. Waka fialu
lua ingisi hotel a wale mo fai boka fio fia I so popisi ingisia a sivainga. Ko le manga ia backyard. Onga winga. Se fo ise si e o ninga le land o sa. Ke le o whanguang wha kawel. Ia a wha pia e malanga mai nei Samoa. Ia o le ia whale anai whanau. Mai e support. Ia se I o fo I lai kokongu ia mo kanga fo I le e video atu ia fo lingo kokongu. Ai vai ke le o le a fo I pe private fo I le. A ngai vanga fo I o mai e fia paki. Ia. Ngofo I le tek. Mai no la red wine. Wa angale ngila au ya kilo kwa ilalo yo. Ia ai o ne se sile vai nga. I kan ka yo fangu. Ia. Oh. Ai farfa. Oi. Ai farfa. Pasal we mga kau. So o ko inga I kua ia. Fea. Ia male lau fa le vale ora. Ke le la au. Pese ka wanga. Le la au lele. Mole lau fa on me. Ola lau fa. Pe kau nge fu e ala kema. Ia se solo le kema. Vai foi ko va ia li se wa o mi fa pe la va. Lale. Lesi. O ka se o mi. Vai, pese kuli le o mi o le. Pese ku pese po mu. Si foi esse so foi esse. Ia. Au le ngiu. Le mo so solo I vai. O mea ko la ka o le o la lau kan. O la fa lau kan. Ai fu le ngiu. O se piko se le anga o mi se va. E lua va e ku foi la le si o nga. O le si foi esi. E o mi e ku la lo. O le si malanka. Vai me fu ai mango. Fu a mango ele lo mai. Male moso oi ngale. Ale au la moso oi fa sa. Fai mai ngā kāre mele ngā mama are uko ia. Ai. Ngā kā ole lea leo. Ele fo ia sanga I whangua ia pea. Pea on mea fua. O mai e kiri. Uia. Ke lele esi I vai lele ai mai e vau. Ei, kako mai al po. Kasi te ang mai le po. Ai ka mulu ma va le afronan. Esi. Ai e vau. Kai kuai na le va. So mai mako malo no ifiki le voi kula. Ko mai ra yo ka mai va lu. Ke kasi apa kasi pa. Ia o tanu ngā manono I think. Ai alula le awala ngā ikua ele e laka I le o kua mai le o afo o le main road. Ja. Kako live nga. Ya si mai nga le o mai New Zealand. Ngai no kai ngā. O ye loka. Kala mai ko. E fa una me le mo fo. So la ko biskan mo fo fo. Le o sa ko kala mai ko. Ai mo fo ma lu sa bi ma e ai e fo. Ja, watalo fatu, watalo fa mai. Pea e mai ngoa na mai nei lai. Ai a fai e ke le subscribe. Ja, subscribe. Ok loa.
Umalo le video nei. Ia wa amataloa ona. O ia male live. Ia wa amakalonga pu ele video fo ile a nga ku faakasi lo la ia lea. Ia ona post lo lea a wasa mai noanga. Ai fa tu fa.